Sabes, hay momentos en la vida y en tu peregrinaje con Jesús donde pasas momentos donde quieres que Dios te hable, y sobre todo cuando más lo necesitas y Dios hace silencio. Y dices, bueno, ¿y qué? Háblame. Vas a la iglesia, pueden tener las mejores canciones y al mejor predicador, y tú así como que, no, pero es que no siento que me hable. Y ahí es donde nacen canciones como estas. El sonido del silencio, el que no quiero escuchar, es aquella noche fría la que quiero evitar. El sentirme descubierto cuando el sol me quemará.